Jotono no lamsogo chini lop sajak gospel channel o haidingge sengtini haino haikai toni ilemba ketharokno porimani bisingti ke khana layani jeng khana layano phunuk jakmani berem hangke ne sisa tai butang hangke cha saka kok bokhorok sujak tongo ha ketal bai nok ha ketal tamo khe kirinai rok poito kerei rok selengma singsa samon khlainai rok borok butharnai rok buitala ungnai rok danda baji phunungnai rok tagjak motaino khulungnai rok ei bebak tatal rok hunke borok hor bai gunduk nidiko matongnai abono te waisa kuimani o ilemba kethar jeng porimani bisingti ke kaitor sing jo toni sakono hamari khlai tongthok amin